2025 update. Para sa sports, Idol Dennis, go ahead. Nagpabilib iti panagtry iti may isang student athlete iti Western Visayas nga nanggilat iti gold iti 100 meter dash girls elementary di Lang Kalman. Ti nadakamat na athlete nga ni Tricia Ann Arellano nga iso na iti nakagunod dati gold nga agtawin iti 11 manipod mismo iti Concepcion Iloilo. Iso na nakita nga nagtataray nga saka-saka tapos sakit alisto iti panagtry na naman Arellano kita masya gifted iti panagtry kindi ito iti ako na gold na iti lang na pangal daw May 27, 2025 kaya nag-birthday pa Idol Bernard isa taga po nga blessing kinkwana iti panakaala iti 26.40 seconds iti elementary girls 200 meter event iti Mako Stadium iti lang na pangal daw nga danti score on record nga 26.7 Idol Bernard iti agdama kita nakita iti panang-apresyar iti coaches sa gaputi kina-agresibo ken kinatanab iti beneg ti panagtaray iti nakamat nga student athlete nga ni Tricia Ann Arellano. Congratulations Tricia Ann, manipod iti Western Visayas. Idol Dennis Zalipio, tatak Arame.